Hnub no peb tuaj mos tsaug rau sab ntug Nab Khoom kiag lawm. Hnub no tuaj mos rau phav roob no, mos rau phav no thiab. Rov qab los no. Ntug Nab Khoom ces nyob kiag lub nyuam roob ncov siab zog ntawm no sab nraud na. Ntug Nab Khoom, kuv tseem mos tom no tuaj kab yeej tseem du kawg, ntxim yeej tseem nyob kawg na. Cia seb ib pliag zoo li cas lawm. Mos ntawm no tas tsis ceeb ces ib pliag pais mos tim lub nyuam roob dub dub tim no puab kiag ntug Nab Khoom na. Nab Khoom ces lub nyuam ncov kiag siab zog ntawm no rau hauv na. Sab tim ub es cov roob dub vog sab tim ces sab es kheem Xas Nyab Npus Lis na. Sab kheem Xas Nyab Npus Lis ntawm na, ces sab tod ces yog ntug Nab Khoom na. Tuaj mos rau cov roob no hnub no, hnub no mas mos ib hnub seb zoo cas lawm. Chim siab ob puas caus na. Ntsia li qhov khiav kab mas tseem du kawg, cov kab tsaug no tseem nyob kawg. Cia nrhiav ib pliag seb zoo cas na. Ntawm no ces yog Nab Khoom nce toj na, pais rau pem lawv ua kheej na. Sab no pem, Nab Khoom li hav no nram pug nram no. Roob siab zog tim no ces nyob rau sab kheem Xas Nyab tag nrho. Tseem tuaj yos rau qhov no, cia ib pliag aub caum ua cas lawm. Tam sim no na, rov qab tuaj caum tsaug dua, aub rov qab tsem tsem ntxhiab dua tom no dua. Aub cia ib chim aub caum ua li cas. Tsawg, tsawg. Aub tsem tsem los tej no, tshiab dhau li na. Tsis paub hais tias yog nyob rau qhov twg na. Ntxhiab tshiab kiag ces aub tsem li na. Tsawg. Tshiab ces aub tsem qhov suab qhov suab li na. Tam sim no, tam sim no aub caum caum dua tim no. Aub caum rov qab tom qhov qub dua. Caum tsaug rau phab tim no na. Ncaj qha tim no caum tsaug. Pab tag los ceeb tim no no. Ncaj qha rau tim no no. Ces ib pliag ua li cas, aub caum ntev dhau, aub sab dhau, tshuav kiag ob tug tseem tom nkaus na. Nce toj, ob tug, ob tug tseem caum, ho cov ces caum caum sab tas tsis tom li na. Ib yog xa ib phom tas ces cia los tiv dev pem no thiab. Tsuag tsuag, ua, yog tseem ob teg. Cia li, co cia li los tiv dev no. Nyob no cia li rho riam tsawg no. Toob riam, toob riam, tuag, tuag kiag qhov no. Ntxhov, aub twb tsis pom, tus niag loj kawg thiab. Dai kiag lauj. Aub ces tom tsis tom, cov tiv cov niag hav nyom txaus. Tsaus ntuj lawm. Txaus kiag, yog kwv pem no. Tam sim no.